Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Nerusaken pengawasan hadis Arba'in Nawawi sakniki hadis yang ke-30. Al-hadisus salisuna, hadis yang ke-30. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi hadis as-salisuna kang kaping 30. Al-hadisu utawi hadis as-salisuna kang kaping 30. An Abi Sa'labata diriwayataken saking sahabat Abi Sa'labah. An Abi Sa'labata diriwayataken saking sahabat Abi Sa'labah al-Khusani kang bangsa Khusani. Jursum ibni Nasirin rupane Jursum bin Nasir radhiyallahu anhu. An Rasulillahi diriwayataken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Rasulullah, Inna Allaha ta'ala faradha faraidha fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha wa harrama asya'a fala tantahikuha wa sakata an asya'a rahmatan lakum ghairu nisyanin fala tabhasu anha. Hadisun hasanun. Inna Allaha sak temene Allah iku farradha majibaken sapa Allah faraidha ing pira-pira kefarduan. Allah mewajibkan beberapa kewajiban yang sudah pasti seperti halnya sholat, puasa, zakat dan yang lainnya. Fala tudayyi'u mongko aja nyiyak-nyiyakaken sapa sira kabeh ha ing faraid. Wa hadda lan batesi sapa Allah. Wa hadda lan batesi sapa Allah hududan ing pira-pira batasan. Allah juga membuat larangan-larangan bagi kita, larangan untuk berzina, larangan untuk meminum khamar, larangan untuk mencuri, larangan untuk membunuh dan yang lainnya. Fala ta'tadu mongko aja nglewati batas sapa sira. Fala ta'tadu mongko aja nglewati batas sapa sira ha ing hudud. Wa harrama lan ngaromaken sapa Allah asya'a ing pira-pira perkara. Allah juga mengharamkan beberapa hal seperti contoh daging anjing, daging babi, daging hewan-hewan yang bertaring, memakan makanan yang jelek itu diharamkan. Fala tantahikuha mongko aja ngrusak sapa sira kabeh ha ing asya. Fala tantahikuha mongko aja ngrusak sapa sira kabeh ha ing asya. Wa sakatalan meneng sapa Allah an asya'a saking pira-pira suci-wiji, saking pira-pira perkara. Allah juga mendiamkan beberapa hal rahmatan krana welas lakum maring sira kabeh. Allah tidak menyebutkan hukum dari beberapa hal karena memang Allah melimpahkan rahmat atas hal tersebut bagi kalian. Ghairu nisyanin hale tanpa lali utawa ora lali, hale ora lali. Allah tidak lupa. Maksudnya Allah ketika mendiamkan beberapa hal itu bukan karena lupa tapi karena rahmat bagi kita. Contoh hal-hal yang mubah adalah apa ya? Setiap apa-apa yang tidak ada dalil keharaman itu berarti tidak ada dalil haram, tidak ada dalil itu boleh. Enggak ada keterangannya, berarti itu diperbolehkan. Itu sebagai rahmat bagi kita. Contohnya apa? Contoh sholat di bumi, seluruh bumi. Itu Allah tidak mencantumkan, tapi Nabi mengatakan bahwa setiap tanah di bumi ini semuanya adalah bisa digunakan untuk sebagai masjid. Itu di keterangan Al-Quran tidak ada. Allah tidak mewahyukan hal seperti itu. Ya Allah cuma mengatakan bumi itu seluruhnya suci gitu saja. Nabi menjelaskannya bahwa
Maksudnya semua bumi itu bisa digunakan sebagai tempat sujud. Itu maksudnya selama tidak dalam keadaan najis, seluruhnya boleh digunakan untuk tempat sholat. Fala tabhasu mongko aja bahas utawa eh, mongko aja bicara mempertanyakan. Fala tabhasu mongko aja bahas apa sira kabeh anha saking asya. Hadisun hasanun iku hadis hasanun kang hasan. Hadis ini menjelaskan apa? Bahwa ada hal-hal yang memang Allah telah mewajibkan lewat firman-firman Allah dan hadis Nabi. Ada hal-hal yang dilarang oleh Allah berupa larangan-larangan, dilarang untuk seperti ini, dilarang untuk seperti ini. Allah juga mengharamkan beberapa hal termasuk makanan dan yang lainnya. Ada yang diharamkan. Fala tantahikuha wasakata an asya'a, tapi Allah juga selain menjelaskan mana yang halal dan mana yang haram, mana yang wajib dan mana yang haram, itu juga Allah mendiamkan beberapa hal. Contohnya adalah contoh setiap buah-buahan itu Allah tidak menjelaskan apakah ini boleh dimakan atau tidak. Ya selama bisa dimakan silahkan dimakan. Itu Allah tidak menjelaskan. Kudu degan niku oleh tamboten, iku gak dijelas nih. Karena apa itu? Yes, itu sebagai rahmat bagi kita semua. Tidak dijelaskan apakah ini halal atau haram. Maka jangan membahasnya terlalu dalam. Ya selama sampean itu kok bermanfaat, ya silahkan dipergunakan. Itu sebagai rahmat bagi kita semua. Al hadisul hadiya wasalasuna al hadisu tay hadis al hadiya wasalasuna kang kaping 31 hadis yang ke-31 an Abil Abbas diriwayataken saking sahabat Abil Abbas Sahal bin Sa'id rupane Sahal bin Sa'id As-Sa'idi kang bangsa As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Sahal bin Sa'ad jaa teka sapa rajulun wong lanang jaa teka sapa rajulun wong lanang ilan nabiyyi tumeka maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang laki-laki datang kepada Nabi bertanya, faqala mengko dawuh sapa faqala mengko dawuh sapa rajul, ya Rasulullah, he utusan Allah. Dullani nuduhaken panjenengan ni ing ingsun ala amalin ing atase siji amal. Idza amiltu ing dalem nalikane amal sapa ingsun hu ing amal. Ahabba mongko demen ni ing ingsun sapa Allahu Gusti Allah. Ya Allah, ya Rasulullah, beritahukanlah kepadaku, ajarkanlah kepadaku satu amal yang ketika aku melaksanakan amal tersebut Allah akan mencintaiku. Wa ahabbalan demeni ing ingsun sapa annasu menungso. Selain Allah mencintaiku, orang-orang juga mencintaiku. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, izhad zuhuta sapa sira. Zuhuta sapa sira fit dunya ing dalem masalah dunya. Yuhibbu mongko demen ka ing sira sapa Allahu Allah. Wazhat lan zuhuta sapa sira fima ing dalem perkara. Fima ing dalem perkara indan nasi kang tetep ing dalem sandinge menungso. Zuhudlah kamu terhadap apa-apa yang ada di tangan manusia. Yuhibbu mongko demen ka ing sira sapa annasu menungso. Hadisun hasanun rawahu Ibnu Majah wa ghairu rawang riwayataken ing hadis sapa Ibnu Majah wa ghairu lan liyane Ibnu Majah bi asanida kelawan pira-pira sanad hasanatin kang bagus. Hadis ini menjelaskan apa? Kalau kamu ingin dicintai oleh Allah, zuhudlah atau menjauhlah dari kecintaan terhadap dunia. Janganlah kamu mencintai dunia, maka kamu akan dicintai oleh Allah. Tapi kalau kamu ingin dicintai oleh manusia, janganlah berharap terhadap apa-apa yang dimiliki manusia. Sampeyan duwe kanca, kancane sugih, sampeyan kok senengane arep-arep dikei, maka kamu akan dibenci oleh orang tersebut. Nek sampean tidak terlalu
berharap, bahkan tidak ada harapan untuk mendapatkan apa-apa dari dia, kamu malah akan dicintai oleh orang tersebut. Sampean kok gak pati njalukan nek nang wong, maka sampean akan disenangi. Tapi nek sampean selalu berwajah mengharap meskipun gak ngomong, tapi harapan sampean besar terhadap apa yang dimiliki seseorang, maka kamu tidak akan bisa mendapatkan cinta dari dia. Sampean kok pengenan enak koncone duwe ngene, pengen arep-arep dikei ya, maka sampean akan lebih jauh dari orang tersebut. Sampeyan nek dadi kanca ya ngono, syaraté dadi kanca iku aja njalukan, engko lak tambah dikeki. Nah, nek sampeyan ketok njalukan, maka orang tersebut akan menjauh, semakin jauh. Syaraté ngono. Gusti Allah ya ngono, sampeyan nek terlalu seneng karo donya, ya Allah akan menjauh. Sampeyan membenci dunia, menjauhi dunia, Allah akan otomatis mencintaimu. Sampeyan iki otomatis iku kaya magnet timbal balik, nek kono gak ya mesti rene, nek rene ora ya mesti mlayu rono. Ngoten tok. Saling berlawanan, Allah dan dunia tidak bisa disatukan. Kalau sampean mencintai dunia, Allah akan menjauhimu. Sampean kalau menjauhi Allah, nah itu kalau sampean mencintai Allah, meninggalkan dunia, harus meninggalkan dunia. Lah tapi ketika sampean mau mencintai Allah, dunia akan mendekatimu dengan sendirinya. Itu ujian. Itu ujian sekaligus sebagai bukti. Sampean kok seneng Gusti Allah, dunia itu teko-teko dhewe. Tapi itu jangan disalahartikan, itu juga bisa termasuk sebagai ujianmu apakah kamu benar-benar mencintai Allah atau tidak. Tapi nek sampean mencintai dunia, otomatis Allah akan menjauh, gak mungkin mendekat. Ora ono ceritane. Sampean kok seneng donya, Allah menjauh. Sampean kok seneng karo donyane wong, wonge ngadoh, gak seneng karo sampean. Oh, kabeh wong gak seneng nek wong godak krana donyane. Sampean pun ya mungkin risih nek enek kanca teko cuma pengen oleh bondone sampean. Sampean tambah risih. Syaratnya dadi kanca aja arep-arep dikeki. Engko lak tambah akeh kekekane. Al hadisus sani wasalasuna al hadisu ta hadis asani kang kaping loro wasalasuna lan 30 hadis yang ke-32 an Abi Sa'id bin Malikin diriwayataken saking Abi Sa'id Malikin bin Sinan rupane Malik bin Sinan Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Rasulullah la dharara wala dirara la dharara ora kena mbahayani ing awak dhewe iku maujud la dharara ora kena mbahayani ing awak dhewe iku maujud wala dirara lan ora kena ngelarani ing wong liya iku maujud wala dirara lan ora ana mbahayani ing wong liya iku maujud la dzarara wala dirara. Hadis ini sebagai dijadikan sebagai salah satu dasar terhadap kaidah la dzarara wala dirar. Saking simpele redaksine hadis iki sampai juga dijadikan oleh ulama sebagai satu kaidah la dzarara wala diror, tidak boleh membahayakan diri sendiri dan tidak boleh membahayakan orang lain. Pokoke gak oleh ngelarani. Gak oleh ngelarani mbah nang awak dhewe, mbah nang wong liya. Ngelarani yo akeh contone. Contoh sing ketok yaiku mencuri, membunuh, melukai iku yo gak oleh baik terhadap diri sendiri maupun orang lain sing gak pati krasa yaitu apa melakukan perbuatan-perbuatan yang merugikan diri sendiri sering ditulisi merokok dapat menyebabkan bla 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 itu berarti la dororo wala diroro la dororo wala diroro tidak boleh melukai diri sendiri maupun melukai orang lain termasuk zaman saiki zamane corona ngene iki termasuk kategori nek diterapno la dharar wala diror ya wabot sampean lakoni tidak boleh melukai diri sendiri maupun orang lain makanya ono acara salat direnggangno gak oleh riwa-riwi
berkumpul dengan banyak orang. Itu untuk menerapkan kaidah ini, la dororo wala diror, tidak boleh melukai, membuat bahaya diri sendiri dan orang lain. Cuma yo ono pertimbangan pemerintah, kenapa pasar kok gak dilarang? Soalnya iku roda ekonomi, ekonomi ini buyar, engko malah wala dirorone berlaku, melukai banyak orang, ekonomi akan runtuh. Maka masalah madorot perlu ditimbang dengan sebaik mungkin. Nah, iki ilmune butuh akeh, gak cuma sekedar pokoknya enak penyakit meneng kabeh ya mboten. Iki wala dirorone engko tambah luwih gede nek pasare dipraini. Malah akeh sing murat marit. La dororo wala diror, harus melibatkan banyak orang dan banyak ahli. Mana yang lebih prioritas. Makanya janggur dicelo wae. Sing paling penting iku meneng nek gak ngerti. Nek gak ngerti menengo. Didelok dhisik, belajar dhisik. La dororo wala diror, dipertimbangno plus minus dhisik. Hadisun hasanun, rawang ngriwayataken hu ing hadis sapa Ibnu Majah wa Daruqutni lan Imam Daruqutni. Wa ghairuhu malan liyane Ibnu Majah wa Daruqutni musnadan kelawan musnad. Wa rawalan ngriwayataken hu ing hadis sapa Malikun Imam Malik fil Muwatta ing dalam kitab Al Muwatta. Mursalan hale rupa hadis mursal an Amr bin Yahya. Diriwayataken saking sahabat Amr bin Yahya. An abi saking bapak Amr, berarti saking Yahya. Anin Nabi, diriwayataken saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faas kota mongko gugurake sapa Imam Malik Aba Sa'idin ing Aba Sa'id. Walahu lan keduwe hadis turukun ana pira-pira dalan. Yukawi kang nguwataken apa ba'dha sebagiane turuk ba'dhan ing sebagian kang liya. Berarti hadis la dorora wala diror ini diriwayatkan oleh banyak jalur, diriwayatkan oleh banyak jalur rawi. Maka meskipun ada beberapa yang tidak sahih, tidak kualitasnya tidak utama, itu bisa dikuatkan oleh hadis-hadis yang lain yang mengatakan bahwa memang Nabi pernah mengatakan la dororo wala diror. Meskipun dalam kitab Muwatta'nya Imam Malik itu kok termasuk hadis yang mursal, tapi ada hadis-hadis yang lain yang sama redaksinya. Jadi ada beberapa jalur yang itu akhirnya menjadikan hadis ini menjadi lebih kuat secara sanad, bukan kok kuat secara matan hadisnya tetap kuat dari awal, tapi jalur sanadnya itulah yang menjadikan saling menguatkan. Al hadisus salisa wa salasuna, al hadisu tay hadis asalisa kang kaping telu wa salasuna lan 30. An Ibni Abbas diriwayataken saking sahabat Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, radhiya muga-muga ridha sapa Allah anhuma saking Abbas lan Ibnu Abbas, anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasulullah, lau yu'tan nasu bidakwahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alaman angkara. Alaman angkarot yaqulu dawuh sapa qala dawuh sapa Rasulullah, qala dawuh sapa Rasulullah pundi dek wau hadise. Qala dawuh sapa Rasulullah, lau yu'ta lamuna diwehi sapa annasu menungso bidakwahum kelawan pengakunen nas. Kalau setiap orang itu kok dituruti setiap tuntutannya, lada mongko nyekti ngaku-ngaku sapa rijalun pira-pira wong lanang, amwala qaumin ing pira-pira bondone kaum. Nek setiap pengakuan orang itu kok dibenarkan, maka akan terjadi banyak pengakuan-pengakuan ilegal. Banyak orang-orang yang akan mengakui harta milik orang lain. Iku nggonku iku mbiyen tukune nang mbahku. Padahal iku gak sah, berarti kan iku tetap jadi warisanku. Akan banyak hal seperti itu. Wa dima'ahum lan
piro-piro getihe kaum, maksudnya akan terjadi banyak tuduhan pembunuhan, terjadi banyak tuntutan untuk melakukan pembalasan. Nek dulure ninggal, akhirnya terus wong ngaku-ngaku iki paling dipateni A, dipateni A, dipateni B dan yang lainnya. Maka akan terjadi banyak tuntutan-tuntutan seseorang untuk melakukan pembalasan. Nek kabeh dituruti. Akhire walakinnal bayyinatu tetapi ne utawi saksi iku alal muddai ing atase wong kang ngaku-ngaku. Wal yaminu utawi sumpah iku alaman ing atase wong angkara kang ingkar sapa man hadisun iku hadis hasanan kang hasan. Maksudnya apa? Al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alaman angkaro. Nek wong kok pengen ngaku-ngaku harus mendatangkan saksi atau bukti. Nek wong nuntut kudu duwe bukti, duwe saksi. Pak, wong iku nyolong. Nah, mana buktinya? Mana saksinya? Itu ada orang menuntut harus punya bukti, harus punya saksi dan itu harus kuat. Jangan hanya sekedar bukti yang lemah. Lalu sebagai orang yang dituduh bagaimana? Wal yaminu alaman angkaro, ketika ada orang yang tidak terima ketika dituduh harus berani melakukan sumpah, jangan sampai kebalik. Ini pelajaran tentang hukum jinayah atau pidana nggih. Jangan sampai kita menuntut orang yang menuntut. Seandainya kita menjadi pengadil, penengah, jangan sampai kita memaksa orang yang dituduh untuk menampilkan bukti. Itu kebalik. Harusnya orang yang menuduh itu yang membuat atau mendatangkan bukti saksi. Lah, sedangkan orang yang dituduh itu cukup melakukan sumpah. Atau kalau perlu, kalau zaman sekarang adalah menampilkan bukti yang lain. Jangan langsung ke orang yang dituduh disuruh menampilkan bukti, itu keliru. Hukum materi hukum napa iku jenenge hukum acarane keliru, hukum acara pidanae. Harusnya orang yang menuduh itu harus yang mendatangkan saksi atau bukti. Al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alaman angkaro. Iku hadisun hasanun rawang riwayataken hu ing hadis sapa al Baihaqi Imam Al-Baihaqi wa ghairu lan liyane Baihaqi kadza kaya mengkene hadis wa ba'du ta sebagiane hadis iku fi sahihaini ing dalam kitab sahih loro ini juga termasuk al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'alaman angkaro. Ini juga termasuk kategori yang dimasukkan oleh ulama sebagai satu kaidah fikih ada yang ternyata lewat ini. Banyak sekali ya kaidah-kaidah yang berdasarkan hadis dan redaksinya pun langsung diambilkan dari redaksi hadis tersebut. Termasuk la dharara wala dhirar, kemudian ini al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alaman angkaro. Ini langsung dijadikan oleh ulama sebagai satu kaidah tertentu. Al hadisur rabi'a wal isruna, al hadisu tay hadis rabi'a kang kaping 4 wasalasuna lan 30 an Abi Sa'id diriwayataken saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abi Sa'id Al-Khudri sami tu pireng sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Man utahe sapane wong iku ra'a ningali sapa man mingkum saking sira kabeh mungkaron ing perkara kang mungkar. Barang siapa yang menyaksikan perbuatan mungkar, fal yughayyir mongko mbok yo ngowahi sapa man hu ing mungkar, maka hendaklah mereka mencegah
mencegah atau menghalangi terjadinya perbuatan mungkar tersebut. Fal yughayyirhu, maka harus merubah atau mencegah atau menghentikan perbuatan mungkar tersebut. Barang siapa yang melihat satu hal yang mungkar, maka hendaknya lah mereka menghentikan perbuatan tersebut. Enek koncone melakukan mungkar, maka kita disuruh untuk menghentikan teman kita melakukan perbuatan mungkar. Dengan cara apa? Biadhi, kelawan tangane man. Biadhi, kelawan tangan man, bisa dengan tangan kosong atau dengan jalur kekuasaan. Fa'ilam yastati, mongko lamun ora mampu sapa man. Mongko lamun ora mampu sapa man, memang mereka atau kita yang melerai atau menghentikan tidak punya kekuatan, tidak punya daya upaya, tidak punya kekuasaan, kita juga tidak mampu untuk menggunakan fisik kita mencegah mereka melakukan maksiat. Fabilisanihi, mongko kelawan lisane man. Fabilisani, mongko kelawan lisane man. Yo maka menggunakan lisan kita yang digunakan. Ngomongo, ojo nyolong, ojo mateni, maka lisan kita lah yang harus mencegah. Nek tangane gak iso. Fa'ilam yastati, mongko lamun ora mampu sapa man, fabiqalbihi, mongko kelawan lisane man. Fabi qalbi, mongko kelawan lisane man, wa dzalika utai mengkono fabi qalbihi iku adaful imani, lemes luweh lemah lemai iman, luweh apes-apese iman. Iku adaful imani, luweh apes-apese iman. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Hadis ini sangat masyhur nggih. Setiap orang siapa di antara kita sing ngerti nek enek perbuatan mungkar, maka carane piye? Kita diwajibkan untuk mencegah, tanha anil fahsya'i wal mungkar, utawa amar ma'ruf nahi mungkar, mencegah terjadinya kemungkaran. Dengan cara apa ya? Dengan menggunakan tangan kita. Tangan kita, nek enek wong nyolong ya awak dhewe sing kudu gerak menghalangi nahi mungkar. Enek wong pengen mateni, ya kitalah yang harus mencegah. Enek wong pengen nglakoni maksiat, kitalah yang harus mencegah. Enek wong ngrasani, maka kitalah yang harus berusaha untuk menghentikan perbuatan ngerasani. Dengan cara apa ya? Dengan tangan kita, kemampuan kita. Dengan ya mbah piye carane? Bisa dengan kekuatan, bisa dengan tangan langsung, bisa dengan kekuasaan kita, membuat peraturan yang baik. Itulah gunanya pemimpin sing apik. Kalau membuat peraturannya yang sesuai dengan agama Islam, iki berarti fal yughayyir biyadihi, mencegah dengan kekuasaannya, langsung secara tegas membuat peraturan. Nek umpama gak iso, minimal gawe lisan. Seperti yang dilakukan kiai-kiai ketika melakukan pengajian, ojo ngrasani, gak pareng ngene fabilisanihi, menggunakan lisannya, menggunakan pitutur-pitutur atau mauidhah yang baik. Jadi sifatnya adalah pencegahan. Nek tangan iki sifate eh mengobati. Nek tangan iki sifatnya mengobati, wis kadung terjadi ya tangan sing digawe. Nek lisan ini sifatnya lebih kepada pencegahan. Wong sadurunge nglakoni elek wis dikandan-kandani aja nglakoni elek. Nek umpama tetep gak mampu piye? Fabi qalbihi, maka menggunakan hati. Atine wis krentek. Nek enek wong nglakoni elek ora seneng, atine gak setuju nek enek wong nglakoni perbuatan mungkar. Iki fabi qalbihi, minimal sampean niku gak setuju nek enek wong nglakoni mungkar. Tapi iki fahuwa adaful iman, iki wadzalika adaful iman, ini termasuk iman yang paling lemah. Iman yang paling lemah karena apa? Proses amar ma'ruf nahi mungkarnya gak ketoro karena tidak ada tindakan yang jelas, hanya sekedar hatinya saja. Tapi lebih mending daripada gablas. Daripada gablas apa maneh malah sing pelaku kejahatan, pelaku kemungkaran tambah luwih nemen. Jadi
runtutane ketika ada perbuatan mungkar falyughayyir biyadihi, tangane dhisik. Nek gak kuat piye? Lisane, ngomongo. We mencegah, melakukan perbuatan pencegahan. We aja nglakoni, aja nglakoni. Nek gak ngono, kok saumpama wedi pene ngongkon pene nyeneni fabi qalbihi atine krentek ora seneng ora seneng. Tapi iki ya kondisi nggih. Kondisi gak kabeh wong iso nglakoni dengan kekuasaan atau tangannya. Gak kabeh wong memang lisane iso, minimal ati, nek ati iso kena dikontrol kabeh. Kok sampai atine iki kok gak duwe krentek mangkel nek wong nglakoni mungkar, iki ataful iman. Kok sampai atine tok iku lho ora gelem krentek gak setuju iku ataful iman. Enek wong nglakoni pembunuhan biasa, enek wong nglakoni nyolong biasa, atine gak ingkar blas, fahuwa adaful iman, imannya dipertanyakan. Wong iki jane Islam ta enggak sih, ana wong nglakoni elek kok meneng ae. Nah, ngoten. Al hadisur rabi'a was salasuna al hadisul khamisa was salasuna wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.